3-0, giusto? No. Aspetta, aspetta. Meno 2. So tutto, eh. Non mi posso ricordare tutto, però... Meno 2. All the things that we've been through, you've never sent me, like I've sent you, just trust in me like I, like I trust. And you, as long as we've been together... I don't have a voice. I don't have a voice this morning. Dono Sutto. All the things that we've been through, you should understand me, like I understand you. Just trust in me, like I trust in you. As long as we've been together, that should be easy to do. Oh, so just get yourself together. All the things that we've been through together. Ho sbagliato la prima. Oh... Scusa. Oh, so just get yourself... No, non era giusto. Oh, we might as well say goodbye. Oh, so just get yourself together. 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 Or we might as well say goodbye. For what could this love affair? What could this love affair? Oh... When you can't see... When you can't see out of eye... If you don't know me... Never, never know. Never, never know. Oh... For you... Never, never know... No, you won't... No, you won't... No, you won't... No, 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 no... Ah, no you want no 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 no... Non c'è qua? A meno quattro, a meno uno, a meno due... Auguri... No, no, non c'è a meno quattro... Sì C'è? No, non c'è Qual è il problema di... Fai la strofa? Cos' trust in me Like I... Like I trust in you As long as being went together That should be easy to do Oh, so just get yourself together Or remind us when I say goodbye For what good is a love affair? What good is a love affair? Oh, when you can't see When you can't see eye to eye If you don't know me Never, never, never know Never, never know No No Never, never know No, you won't No, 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 no Questa era già la mia? Si Ok Mica te lo dicevo io Tu eri convinto ancora di No Guarda diopino me ne accorgo Te ne sei accorta alla fine No I don't know me by now You will never, never, never know me All the things That we've been through You should understand me Like I've upset you Tipo questa mi sembrava una tonalità altissima È la tua Vedi che hai ragione È la tonalità originale Va bene Scusate perché non me ne Mèi sciupino Beh qualche volta mi riesce Qualche altra no eh No non ti riesce mai Ma non ti riesce mai Ma non ti riesce mai Ma non ti riesce mai Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Ciao Hai visto la prima volta che prende il Do? Ieri non lo so che noto ho preso Il Do sempre è in falsetto Però lì Grazie a tutti